Nyob nram pas ntses na, zaub nyuj ntsuab xwb xiab xwb. Ntxim qab, ntxim qab thiab. Nyob zoo txhua leej txhua tus. Mob mob plab zis lossis yog peb Hmoob tias mob txeeb zis, mob mob plab zis dim dim zis tag zog tab sis pais tso zis nrog ob peb teev xwb. Mob mob plab zis xav ntsub kom dim zis nrov tsuag los mus tab sis koj pais tso sim sim zog ntsub laib ob peb teev xwb. Lub sij hawm koj mus tso zis ntawd ua rau kub kub lossis yog ntshaw hawv rau koj qhov chaw mos, koj qhov chaw tso zis ntawd ua rau koj tsis tau zoo nyob li. Yuav noj yuav pw yuav sawv yuav zaum yuav mus dab tsi los koj tsis tau zoo nyob li. Thiab tsis tag li ntawd, hnub no koj tso zis tawm ntshav tab sis ho tsis muaj pob zeb thiab. Yog li ntawd nco ntsoov, koj yog tus tab tom mob li no, mloog clip no kom tag koj thiaj li paub tias yuav siv tshuaj kho li cas. Nco ntsoov, mloog tag lawm faib mus rau lwm leej lwm tus thiab, yuav koob yuav hmoov, txoj kev paub tsis txhob qia qia dub thiab na. Yam tshuaj no txhua leej txhua tus paub tag nrho, tus loj tus me paub tag nrho. Yog li ntawd yooj yooj yim xwb, tab sis tsuas yog tias hnub no peb tsis paub coj los siv hais tias yuav siv li cas xwb. Lawv qab los ntawm no, Nkauj Yim coj peb mus saib hais tias yog dab tsi thiab dab tsi yuav siv li cas. Lub pem no na, nej puas pom yog dab tsi? Lub dab tsi ntawm koj na? Los ntawm no kuv yuav coj peb pais noj txiv pos luj na. Ub, ntxim qab tiag tiag. Ntxim qab, ntxim qab tiag tiag. Qab tiag. Puas qab? Qab tiag tiag. Noj tag na, noj tag lawm, yog li ntawd kuv nej tias qhov peb yuav siv yog dab tsi? Qhov peb yuav siv yog tus ko, tus kav los sis hais tias lub plawv puas luj na. Koj siv tus kav txiv puas luj no na, koj coj los mus rhaub haus, kuv hais rau koj tias tsib hnub hav xya hnub xwb koj qhov txeeb zig ntawd zoo tu qab, koj qhov tso zis ntshav ntawd zoo tu qab, koj qhov mob mob plab zis ntawd zoo tu qab na. Lub caij no puas luj tab tom siav siav lawm, yog li ntawd kav tsij yeej meem pais nrhiav los kho koj tus kheej na. Nco ntsoov hais tias paub lawm faib mus rau lwm leej lwm tus thiab. Kev paub tsis txhob qia dub na. Yog ntawd Nkauj Yim faib rau nej lawm, nco ntsoov faib mus rau lwm leej lwm tus thiab. Kav tsij pais siv na, tsis txhob noog tuaj hais tias puas zoo tiag mas. Peb ua neej nyob tus tib neeg uas nws kho nws tus kheej nws thiaj li yuav zoo, tus tib neeg nws sim nws thiaj li yuav paub. Yog li ntawd tej yam no yog cov khoom noj peb niaj hnub noj xwb. Hnub no paub lawm kav tsij pais siv rau koj tus kheej. Ib qho ntxiv nco ntsoov nias caum Nkauj Yim phem YouTube Nkauj Yim Muas Channel, koj thiaj li yog thawj tug uas xub paub xub pom txhua txhua yam kev paub uas Nkauj Yim faib tuaj mus pub rau nej txhua leej txhua tus. Sib ntsib dua.